livhuwa hu khou tevhela mafhungo kha Belren News. Vhorasaintsi vha ri hu na tshaka dza zwikhokhonono zwi tshinyadzaho dzi paḓaho zwigidi zwa ṱahe dzine dzo vha dzi sathu vhigwa kha ḽa Uganda. Zwikhokhonono izwo zwi khombo kha matshilo a vhalimi vhaṱuku na tsireledzo ya zwiḽiwa kha iḽo shango. Dokotela Vho Joseph Mulema, muṅwali o rangaho phanḓa ngudo na rasaintsi muhulwane u bva CABI, vha ri mawanwa a tsedzuluso ndi ya ndeme kha u langa khombo nahone ngudo yavho i nga thusa mashango a dzingu ḽa vhubvaḓuvha ha Afrika u lwa na zwikhokhonono zwi tshinyadzaho. Tsedzuluso yo gandiswa kha dzhenala ya Frontiers in Agronomy. Tshigwada tsha vhasedzulusi vha dzitshaka tsho rangwaho phanḓa nga Yunivesithi ya Massachusetts Amherst tsho bvisela khagala uri hu na u engedzea ha maḓi ya milamboni kha vhupo ha thavhani dza nṱha kha ḽa Asia. U ya nga tsedzuluso, u ṋoka ha aisi ya thavhani ndi tshone tshivhangi. Musi vha tshi khou shumisa data u bva kha satellite ya mimodele ya khompiyutha, vhasedzulusi vho tevhela tshanduko kha milambo i fhiraho zwigidi zwa ḓana fumi iṋa u bva nga ṅwaha wa gidimbili iṋa u swika ṅwaha wa gidimbili fumi ṱahe. Bammbiri yavho yo gandiswaho kha dzhenala ya AGU Advances yo vhiga uri milambo i ṱoḓaho u hovhelela phesenthe dza 10 yo vha na u engedzea ha u elela. Vha tshiimiswa tsha Matsaphapaphani Drop-In vha khou ramba vhadzulapo vhoṱhe vha Matsaphapaphani khathihi na mivhundu ya nga tsini kha mushumo wa u ṋetshedza zwishumiswa zwa vhana na thundu yo lambedzwaho nga vha Limpopo Voluntary Group. Mushumo u ḓo thoma matshelo nga awara ya 5 na 4 nga matsheloni Drop-In Center ya Matsaphapaphani. Mulanguli mutshimbidzi wa Matsaphapaphani Drop-In Vho Rotshidzwa Thilivhali vho amba hezwi. Ndine Vho Rotshidzwa Thilivhali, mulanguli mutshimbidzi wa Papaphani Child Welfare and Resource Center. Kho vha ramba u vha fhano Papaphani kha vhathu vhoṱhe vha Matsa na mivhundu ya nga tsini. U vha hone kha vhuṱambo ha u ṋetshedzwa ha zwishumiswa zwa vhana na thundu ya ofisini. U vha hone havho zwi ḓo vha zwa ndeme kha vhaḓi pembele na vhana. A khou guma nga u rali mafhungo e nda vha farela one u bva Belren News. Nṋe ndi Rotshidzwa Maremba. Nṋe na vhone kha ri ṱangane mafhungoni tshifhingani tshiḓaho. Lwa miṅwaha i fhiraho fusumbe dzina ḽithihi fhedzi ndi ḽone ḽi bvaho phanḓa khou endedza vhadzulapo vha ḽa Afrika Tshipembe. Mulaudzi Transport Service ndi khamphani yavho ine ya vha endedza u ya na u vhuya mishumoni nyendo dza kule na tsini hu tshi katela na u welekanya mikano ya mashango a tsini na Afrika Tshipembe. Ri vha endedza vha swika hune vha khou ya vho tsireledzea. Arali vha tshi ṱoḓa u bva nga tshigwada u dzhenela vhuṱambo vhufhio na vhufhio kha vha ri fhulufhele ngauri ri ḓo vha swikisa nga tshifhinga. Vha nga ri kwama kha nomboro dzi tevhelaho 083 227 0606. Mulaudzi Transport Service. No place is too far to reach. Awangani ya swika kha sia ḽa masheleni. Belren Brands ndi thandulo yavho. Ri vha thusa musi wangani ya lwa shishi kha sia ḽa masheleni. Ṱhoḓea ndi dzi tevhelaho: ḽipi tsha muholo, tshitatamennde tsha bannga tsha miṅwedzi miraru, khophi ya basa na ḽiṅwalo ḽine ḽa sumba hune vha dzula hone. Vha ri kwame zwino 083 861 2263. Email ndi info@belrenbrands.co.za. Belren Brands ndi vhahadzimiswa wa masheleni vho ḓi ṅwaliselaho.